MTV. Тунец балығын яратмау, әлі оны пішіре білмеу деген сөз түгел. Бұл сөздеріні ісбатлар үшін, һәм үзләренең кулинар осталыкларын күрсәтер үшін, тәмле күрәштә кунакта Татарстанның отказанган артистлары, Алтын Барс премиясы лауреатлары Артур Марат дуэты. Демәк, шимбә, көндізгі сәғат 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле күрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сыры, үз линиясе. Гармонияда бул. Яқтылық қамтыл. Палитра білән ойна. Яңалық ізлі. Үз линейіні сайла. Традицияларыны сақла. Кукмара. Жанышлы, сифатлы, яқты, түрлі түслі. Уақыт білән сыналған сауыт-саба.